Sari, kacopir. Kalau salah ke bawah nggak ada air tuh. Abang aja apa yang main air? Hah? Main air dulu. Boleh. Istirahat dulu. Mau main air. Boleh. Kemon. Awas air dulu sini. Naikin. Terus. Kita parkir dulu lah, parkir dulu. Parkir sebelah sini, dekat Sendal Baba tuh. Lewat sini, parkirnya. Lewat guruk ini nih, lewat gunung. Udah, Cina pengen main air dulu, Cina. Capek ya? Parkir. Aduh, jatuh gantian. Oleng udah sampai kan ya? Apa itu? Ih. Dah. Dah. Siapa yang ikut main air?